Laban, gapo daytoy epichronic kidney disease wenno CKD. Ay. Papa, di ka agdanag, nakang nagak maipapan iti kidney care. Adu kami tinasayaat a benepisyo na. Natural paid nagiti ingredients na kasla iti pomegranate. Ayat ko, suportaran da kami ka na yon iti panagimbag mo. Kidney Care, ay wanam ti kidney mo. Ay wanam ti biyog mo. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin. Iti puspuso tayo, napno kumatrag o ayat asi ken dungo, akas bugas ti sangbay ti Paskwa ken baro atawen tayo amin asangapada. Mensay ti Paskwa ken baro atawen ket ipapaay kada tayo, dagiti sumaganad. Honorable Albert Dagyo Chua and Family, Vice Mayor, City of Batac, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Dawidak no umay agpaagas, indem nga tawenin daytoy bukol ti babati tiyan ko, nangneg ko daytoy Doc Herbal Coffee 21 and 1 ken Doc Herbal Capsule Sulfur Gold. Manipud nagusara kadagitoy, naglaw ko nga bumasbasit ti bukol ko. Abalito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O, halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba, syempre. Natural na natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin. Relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Mark Cafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong believe, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Rose, White Rose Papaya, wow, White Rose, White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Na ito'y adamag, kitidandanon ka na kayo, ti M. Luwilier, kwarta padala. Basta kwarta padala, mag M. Luwilier na. M. Luwilier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. Ti sangbay ti Paskwa ken baro atawen, iti panagbiag tayo. Panawen, iti panagkikinawatan, panagpipinnakawan, panagpipinnateg, kang runaan na iti amin, isot panagyaman iti Apo. Naragsa ka Paskwa ken isangbay ti baro atawen tayo amin. Mensay ti Paskwa ken baro atawen, ipapaay kada tayo ni Mrs. Maji Tunak and Family, San Nicolas and Vintar, Ilocos Norte, Honolulu, Hawaii, USA. Diyos unay ti Agnina. ACS. Hey. ACS. Malinis na mundo. Masayang buhay. Yeah. Salamat ACS. Kasama sa tahanan, shield sa katawan. Charmang gawin, white rose sa ganda. Smart sa kalinisan, kasama sa buhay. Tunay na sandigan. Mga kababayan, tayo ay magtulungan para lahat gumaan. Mabigat man napasan, araw-araw sa tahanan. Kita palalampasan, walang iba. Walang kapantay sa bawat laban. Ikaw ang karamay sa bawat sambida. Kahit sa labada, ACS pamilya Pilipino. Sigurado, panalo ka. Manis na buhay, wala nang alinlangan. Sa ACS, tiyak ka kasiyan. Ngayong Pasko sa ang tahanan. ACS.
special pamilya. Problema ay lumipat, kahit saan ikaw ang kasama ACS. Sa'yo lang ang tiwala. ngayong Pasko sa aming tahanan. ACS nandiyan, Laging masarap, unique, smart, chic, bright, white, brown. Sadya kasama ka ngayong Pasko ng pamilya mahal. Ikaw, kayo, sila, o tayong lahat dito ay magkaisa ng masaya sa panibago na maganda na umaga. Huwag ka na mag-alala, hindi ka na mag-iisa kasi kasama mo kami sa hirap lalo sa ginawa. Kahit na ilang dekada ay patapos sa dakinya, kitang-kita mo naman hindi nagbago ang linya. Abot kaya ang halaga simula ng umpisa. Halika! Ngayong Pasko sa aming tahanan. ACS nandiyan, Laging masarap, unique, smart, chic, bright, white, brown. Sadya kasama ka ngayong Pasko ng pamilya RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:13. Barong arima. At tuyan ti programa ng may manglingingay, ken mangrayray aw kada kayo dinaldawaldaw. Barong arima. Maawis kayo nga rod nga dingeg. Barong arima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barong arima. Programa mangtulong kada kayo, babaen ti panagbalinyo ananay kumakanta iti kailupuan. Barong arima. Mangmangigan. Limpela ng RPN, DCRL Radio Ronda, Batak, Ilocos Norte. Barong arima. Barong Arimat. Pero na yung baga malem tayo amin nga sa ngapada, sumangbahin ka na kayo ti programa tayo, Baro Arimat Music Festival. Adi tila ang estasyon tayo RPN DCRL Radio Ronda Batak. Agdanggay tayo, ang gana ti oras ti alas 3. Agraman ton ti sumar programa tayo, parikot ken pam magbaga. At di pa lang tinakin gayam yo, timon nyo ti dati programa ni Ronald Idol Domingo. Itibiyang ti mas control ni Engineer Mark Tuliao. Supervision ken direksyon ti OIC tayo, ni Mr. Roda Sadjan. Kadagiti kayat nati kumablaaw, mabaling kay laing agipatulod kadagiti pangablaaw yo. Iti 0962-319-4703 ken 0935-8043-395. Personal cellphone number tayo data ken mabalin nyo pa nga tawagan. No kayat yo ti agan di air papagayam. Alamen ket anyaman tiraramiden nyo kadagito nga gundaway. Medyo nalami isti aglawlaw ko na tayo ta medyo na angin. Ano, apong kakailan, bali 17 days before Christmas. Apo talagang mapanin ti ayag ng engineer. 17 days before Christmas. At yung mga rod ti Christmas song, sagot ko kada kayo papagayam. At iman ti kanta, digiti The Mega Mix Singers. At yan ti may isa nga pamasko ayog. Ti kanta nga puluan, Aldaw Anagasat. Okay, Aldaw Anagasat, iso deta Christmas Day. Aldaw at kagasatan na isang sangayan, aldaw sa celebraran. Amin at tao, intero ang lubong, inget ragsak, agragrag o. Pasko manelin tayo agrampak, na isang sangayan, aldaw ang nagasak. Panagkayan na Aria Mesyas, at kay kaysa agdiinayat na gumaguma parola sa basabali akulor
Nararanyag silsilaw tinakadekorasyon isut maysa amang pangyayed ti Paskwa ken aglawlaw tayo Paskwa manen nintay agrambak na isang sangayan naldawan nagasat panagkayan na Aria Mesyas at kay kaysa agiinayat nagumaguma parola sa basabali akulor nararanyag silsilaw tinakadekorasyon isut maysa amang pangayek ti Paskwa ken naglawlaw tayo Paskwa manen kay agrambak na isang sangayan naldawan nagasat panagkayan na Aria Mesyas ag kay kaysa agiinayat Baro walimot. Okay, detarod gagayem karabsat ti aldawan nagasat. Okay, ti aweng ti Pasko may sapay pamasko ay bilang manid pa kini Miss Rhea may bataan. Agragsak, agrag-rago Panawin ti Paskwa Dunteng manen kada tayo Uping nataengan Ketagsag sa ganada Iti sagot nga ipayda Kadagiti patpategda Di mo amot Kinaragsakda dagiti ububing ipangegdat kan kantada adut palibuong nga naduma-duma ay ket magigtut ka iti kanal bungda payag mo no genggem gapot goy-goyo denda adu alat lata ken kalub ti kardero akas aweng ti Paskwa payag mo no denggem gapot goy-goyo denda adu alat lata ken kalub ti kardero akas aweng ti Paskwa ken kalub ti kardero akas aweng ti Paskwa Kadita, agsubsubli tayo tumyay, iti paborito nga programa. Baro warimot. Okay, detarod ti aweng ti Pasko. Kablaon teman ni former Sangguniang Bayan member Amor Makalma Bagarino. Dita ili ti pinili. Hello kumpadre, happy watching. Okay, tuloy-tuloy latatintay panagkakadwa panagdrangay. Kablaon teman ni Mami Rosalinda Bumanglag ken ni Mami Chita Ong Tubera, ni Mami Pilomena Luming Agamaw Pilar. Okay, kumusta ka Mami? Adyan ti sabali pa nga pamasko ayog. Alauna 25 po nagalisto ti oras. Adtoyan ni Angel Rose Calube. Kablaon tayo Mamet Daninong Leonardo Calube. Dita paguludan Kurimaw.
Daytoy a balay. 17 days before Christmas. Baru Warimot. Okay, dataran kagayam kabsat ti sunata nga napaluan daytoy a balay. Manibod palaing ken ni Angel Rose Calube. Yes. Tuloy-tuloy lang tatintay panagkakadwa panagdraggay. Kablang tayo mapay ni Comadre Frida Bacod. Di tapaway ni Miss Cristina Makatumbas ni Tata Bidal ken ni Nana Agos dito Barangay San Pablo, San Nicolas. At iordente sa balipay nga sunata. Hinakman iroknoy isagot kada kayo papagayam. Adto yan ti kantang puluan Paskwa manen. Wen talaga nga madanunanen ti Paskwa 17 days before Christmas. Baru Warimot. Niral Prektu Kalube. Paskwa manen biag tuy biag ku jak masabat rag-rag sakku day taliday ket punasem Paskwan biag ku ingka umisem nakabaybayag nga inururay nga ti Paskwa ket
sumangbay ngem itatan na danunan Paskuan biyag ko akapapatgan Aginaldo ken kabiyag ko ket tuy puso ken ayat ko dawatek man ngaited mo dayta puso nga aginaldo manen biag tuy biag ku jak masabat ragrag sakku dayta liday ket punasem Paskuan biag ku ingka umisem nakabaybayag nga inururay nga ti Paskwa ket sumangbay ngem itatan na danunan Paskuan biyag ko akapapatgan Aginaldo ken kabiyag ko ket tuy puso ken ayat ko dawatek man ngaited mo dayta puso nga aginaldo Okay, Paskwa manen nga talagan. Beno papagay magsublinto ti programa tayo kalpasan kadagiti sumagmamano nga pamalagip tayo. Maniud pa lang ti technical studio. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:29. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbago oras yung kagayam karabsat at tuwing iti kaudyang adamdamag datang oras kalikagom ti sanggo niyang panunsod tilawag amang mapagtalinayad ti transparency. Dahito itin pa kamo ni Vice Mayor Ray Carlos Fariñas kunana araramiden dang adda ti live streaming dagiti amin na session da pakiramanan dagiti public hearing tapno oray saan na makaatendar physical dagiti residente itilawag ket maamonda dagiti mapagsaritaan ti konseho in batad na nga itimet public hearing ket mabalinda nga makipagparsipar babaen ti panangipaida ti komento ken reaksyon ti comment section ti live streaming. Inlawag na babaen ti daytoy ket mamati isuna nga mapagtalinaed ti panagtalek dagiti residente ken maliklikan ti anyaman na nga forma ti anomalya. Inayon na anang latang dati pundot iti annual budget ti 2026 para iti pannakagatang tinayo na kamera mausar iti session hall tapno na pinmintas ti pannakaipatangatang daytoy. Kabayatan na inapakamo ni Attorney Charito Malikad kadagiti empleyado ti Business Permit and Licensing Office asanda kaya ti illegal nga arami dito na tinasaong opisina kuna na daytoy apaman na inaramid na daytoy apaman anang rugi ang nagatentar kas officer in charge ti Business Permit and Licensing Office ti Gobyerno Tilawag kunana sakbay nga natutukan na kas officer in charge ti tinasaong opisina ket adda dagiti sayang guseng may paggarop nga agaw-awat ti pasoksok dagiti sumagmano nga empleyado tapno listo ti panakiproseso dagiti business permit da nupay kasta kunana nga iti pananginvestigar na ket awan met ti mapaniknikan ken naduktalan na nga agararamid ti kastoy nga aktibidad. May nagdidetoy impasigrado ni Malikad ananay maliklikan ti addang apaman amang rugi implementar ti baro sistema into no Enero 2 mayatawen manipo diti Department of Information and Communications Technology. Itibayad dati ko na nasa anin kasabulan pa yung agturong iti opisina da dagiti tattao tapno agrenyo ti business permit
da, no diket i-upgrade da laingen, dagiti dokumento iti online, ken dito metem, ti pakaprubaran no kompleto, laki di dagiti isubmitir da. Kabayatan na, iti sabali pa nga damag met iti pagilian tayo. Mamati ni Vice President Sara Duterte, analiday ti Pasko dagiti Filipino, gapo ka dagiti mapaspasama korupsyon, wenno korupsyon iti pagilian ken ti panagabuso iti posisyon ken dagiti opisina ti gobyerno. Inrakurak dito iti Vice Presidente kabayatan ti interview ken kuana Ijaya Hagi, nevertheless kalpasan ti ibisita na iti amana ani dati Presidente Rodrigo Duterte ti International Criminal Court Detention Center. No pay kasta kuana ti Vice Presidente masapul nga agdalan ni ed anatib care ken saan mapukawan ti namnama dagiti Filipino. Inayon na nga ikararag nga anyaman dagiti pagdaldalanan ita 2025 ket napinbitas dagiti agbalin agasat iti umay atawen 2026. Kamaudyanan na bilen ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ti biyang ti Department of Interior and Local Government no DILG ken ti Philippine National Police asiguraduen ti lokasyon da Sara Diskaya, Maria Roma Angelina Remando ken da dumapay akaraman nga opisyal ti Department of Public Works and Highways tapno listuda marestar apaman may maiparukat ti arrest warrant manipod iti korte. Imunay ti dito inrakurak ni Presidente Marcos nga inrekomendaren ti ombudsman ti panakaipila ti kaso criminal kontra kariti karaman iti may pagarup nga ghost flood control project iti Kulamans Jose Abad Santos Davao Oriental nga agbalor iti sa nga gastot nga milyon pesos. Niladad ti reklamo dagiti nagan manibod iti St. Timothy Construction karaman da Cesar Rowena Diskaya ken Maria Roma Angeline Remando karaman ti sumagmamanong personnel ti DPWH personnel may pagarup anang palisto ti panang probar karigi ti dokumento ang nagresulta iti panakaparukat ti Cebu kel Pundo. Impasigurado ti Presidente nga adu dagiti karaman ti iti flood control anomaly iti mapan agpaskwa iti pagbaludan. Dagita dagiti kadyang adamdamag itatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN Dizarel Radyo Ronda Batak. Manibod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN Dizarel Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:34. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Problemado ba ang iyong katawan? Ito na ang kasagutan. Uminom lamang ng DOK Doc Herbal Coffee para lahat ng iyong karamdaman ay masolusyonan. Magandang buhay, ako po si Jay Sabarita, isang health worker. Na-diagnose ako na may bato sa apdo, buti na lang naagapan. Gumamit ako ng Doc Herbal Coffee 21 in 1 at Doc Herbal Juice. Kaya gamitin niyo na rin ang 21 in 1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na buwamera na makakatulong palakasin ang ating immune system. iCure 18-in-1 Coffee, mabibili sa pharmacy at Shopee.
Iti puspuso tayo, napno kumatrag o ayat asi ken dungo, akas bugas ti sangbay ti Paskwa ken baro atawen tayo amin asangapada. Mensay ti Paskwa ken baro atawen ket ipapaay kada tayo, dagiti sumaganad. Honorable Albert Dagyo Chua and Family, Vice Mayor, City of Batac, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:37, panglukat tayong ruden nga ayog bilang musika papagayam, ti may kadwa ken maudi at 30 minutos si programa tayo. Siyempre, makadkadwa tayo palang agserbi iti abiyang ti Master Control ni Engineer Mark Tuliao. Okay? At ruden ti panglukat tayo nga ayog bilang musika papagayam, ti daytoy may kadwa ken maudi na 30 minutos ti programa tayo. Nanang ken tatang naragsak a Paskwayo, manong ken manang naimbag nga orasyo, ti mudem ket imu tektekan yo, ragrag sakmi asumangbay kadak kayo, naipasgayen ti ari a berbo, sadyay Belen kulloong nga nanumo, intay nga rod ken kwan na dumayo, amang yebkas panagdayaw tayo, Paskwa manen di kakat agim imo, mangwaswas ka ket ingka mangirayo, tay ipapaskwam ket ingka ibubos, iyawat mun tay bagas ken tay manok, Paskwa manen di kakat agim imo, mangwaswas ka ket ingka mangirayo, tay ipapaskwam ket ingka ibubos, iyawat mun tay bagas ken tay manok, agragsakan itan lubong ti ari mo nagtoy, ket ti lubong bendisyonam, ket ti lubong bendisyonam, tirag uken ayat, tirag uken ayat, tirag uken ayat, agragsakan itan lubong ti ari mo nagtoy, ket ti lubong bendisyonam, ket ti lubong bendisyonam, tirag uken ayat, tirag uken ayat, tirag uken ayat. Okay, detarod kagayang mabsat ti Berbo. Okay, kablang teman ni Ma'am Pe Aquino, dita barangay Kalayab kini Sir Edwin nagbuybuya kadigiti nga gundaway. Pero tirodan ti paborito ni Ma'am Pe Aquino, ni Manang Agnes Agbayani dita Vintar, kung sakay dita Vintar. Kasama ni Kumadre Regina Salvador nga nagkasangay din namin sa Ngaldaw dita Baris Besdingras, da Kumadre Cristina Makatumbas dita Tabidal kanina na Agos. Kasama ni kita Lizers Taypay dita Barangay Bawawes, iti syudad ti Batak nang ron dita Balay, kablaon teman gayam da Apo Kapitan Salvador Caroy, ni Tata Marpe ni Juliet, and of course kani Compadre Bobby Palada ken ni Manong Virgilio Biernes.
waspi panagayat nga intalali sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko nasikat pagtapunan lawatan na isang sangayan kapukin ka ang nanayong tiragsak ken magdagaawa si kamen lahat di kapuna nuwamay nga agbibiyag at kita netawanen tiragsak ko tukas bilang mabukaw ka awanen di makaarta panangipatek ko kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka gaawang kaasting na panagayat nga intalali sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan na isang sangayan kapukin ka ang nanayong tiragsak ken panagdaawa si kamen lahat di kapuna nuwapay nga agbibiyag at kita ketawanen tiragsak ko tukas bilang mabukaw ka awanen di makaarta panangipatek ko kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka gaawang kaasting na biag tuy biag ko ay ayaten ka gaawang kaasting na Okay, datarod gagayang pabsat ti ayog bilang musika nga napauluan gapuken ka. Isagot tayo pa kini Mami Guillermo Solisipan dito'y Barangay Baay. Kasama tanigit ti Apo nga barangay officials tayo ay dalon met ni Apo Kapitan Romeo Bagawisan. Kini manang Emeline Butay de los Santos, kini manang Edward de los Santos, ni Tata Avelino, kini Nana Anesita Butay. Dito'y Barangay Bungon, iti syudad ti Batak. Naimbag nga Malemyo, naimbag nga kay panagdingding kaya na panagbuibuya ti programa tayo. Beno papagaya matiro den ti sabalipay nga ayog bilang musika nga sagot ko kada kayo. At ti kanta ni Ate Vilma kumasa kami dita Barangay Balakad, Lawag City. Ni paring Michael ken ni Sandoval. Sapsapulay dagidi
nasamit nga kari. Wensak sa pulet di ayat anasudi. Gapot iya adayo o biyag ko dito'y sibay ko. Nabayag nga kailiw ko tabarat arakop mo. Sapay ko man tadi ang bayan. Agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y arban. Tapnon nanamit nasamit unay nga ayan mo kanya. Sa bulan dagidi nasamit nga kari. Wensak sa pulet di ayat anasudi. Gapot iya adayo o biyag ko dito'y sibay ko. Nabayag nga kailiw ko tabarat arakop mo. Sabay ko man tadi ang bayan. Agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y arban. Tapnon nanamit nasamit unay nga ayan mo kanya. Sapay ko man tadi ang bayan. Agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y arban. Tapnon nanamit nasamit unay nga ayan mo kanya. Sapay ko man tadi ang bayan. Agsubli kanyag ko ket sumangpet kan dito'y Okay, datarod gagayang kabsat ti sunata nga napauluan ni ti Kari. Manid pa lang ken ni Miss Vilma Macabiog. Kadita, agsubsubli tayo dumnyeg, iti paborito nga programa. Baru Ariman.
Okay, tuloy-tuloy lang tatintay panagkakadwa panagdranggay ti programa tayo Baro Arimat Music Festival. Adapay nabatbati nga sumagmamano nga minutos. Kasangwanan ti oras telas 3 sa padaanan alas 2. Padaanan niyo dati sumaro naman nga programa tayo ti parikot ken pamagbaga. Ti parikot ken pamagbaga. Padaanan niyo gagayem ken kakabsat mi ida. Okay? Ti adete kung taway. At ero den ti sabali pa nga ayog bilang musika. Ngayon nag-isagot kada kayo papagayam. Kablaang teman gayam ni Kasin Noel Tapek. Manipod palaing dita isla ti Hawaii. Guri keman. Naminsan harabi naslat chay bulan narigret chay linao chay kamasetlasan marupok na tulrekan pinilit mo alinuktan gapulain kapintas mo hapag-iin na pala. Okay nga rod, papagayam atin dati sunata nga napauluan iti Gapuken ka. Gapuken ka, nalpasamat at tayo. Nalpasa na kasi Noel, dati request mo nga Gapuken ka. Impato kartay tatayla, unit ito na madamdama. Adin ti sabali pa nga sunata pang recap tayon. Iti may kadwakin maudi na 30 minutos ti programa tayo. Ato yan ti sunata na puluan sa dinuitan.
Alawin papagayam sa balimampay nga sunata, pang-recap tayo ni Tia daytoy agay kayon, mapanta oras tay gayamen. Okay, agsubli tayo ito. Intay ito ni Ti Maudin nga oras ken Maudi a programa tayo. Kalpasan lang kadagiti sumagmamanong pamalagip. Manibod pa lang iti technical studio tayo. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alas 2. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Ay bang oras yung gagayam kabsat at ito ikaw dyan nga damdamang idatang oras. Iprayuridad ti lokal gobyerno tilawag nga ilatangan ti pondo dagiti social services ngem kadagiti infrastructure projects. Segon kini Vice Mayor Ray Carlos Fariñas, basar ti annual budget ti lokal gobyerno ket doble tinailatang kadagiti social services. Inlawlag na asaan na prioridad ti syudad dagiti infrastructure projects. Iti sumano tawen gaputa inbaga kenikwana ni Mayor Brian Alcid at ti pondo para kadagiti proyekto ket may kidaw iti opisina ni Congressman Sandro Marcos kunana ababaen ni Diretoy ket alado pay ti pagimbagan ti pondo sabali pay a programa ken aktibidad kunana nga adapay ti agdama nga ilinteg ang mangkedkedeng iti limitasyon iti mailata nga pondo iti infrastruktura 20% laeng iti annual budget. May palagip nga iti kalabes nga sesyon ti sanggo niyang panlungsod ket nananay nga inpasan ti konseho ti annual budget ti lokal gobyerno nga mababot iti 1.5 billion peso. Umunamiten nga batad ni Mayor Alcid nga iprioridad ti social services kasi ti agas tapno may pakita ti kalikagom may pangpangruna ti kasapulan dagiti residente ti Lawaga. Kabayatan na gudgudiguten ti Department of Agriculture ti publiko nga ikonsiderar nga alternatibo a karne ti manok gapo iti nangina presyo ti galunggong. Sigon kini Agriculture Secretary Francisco T. Laura Jr. nangina ti presyo dagiti imported nga galunggong no sa dino agay-ayam manipod iti 280 aging ganat 350 ti kada kilo. Imbatan na ti lokal galunggong ket 300 aging ganat iti 400 kada kilo. Inain na nga daan ti problema ti supply tinasaong klase ti ikan gapo iti close fishing season ken saan napay masigurado no kasano alumakat ti presyo detoy. Dagita ikaw dyan damdamag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time 3 minutos kalpasan ti oras ti alas 2. Manipot iti number 1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Ang galing for everyday. Kasta the Smart iti Dishwashing Paste. At double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 tuta. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kada pulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Good para gawin masya. Hello right for blue. Isang nalatan yan. Right for blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit matanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Good para gawin masya. Hello right for blue. Isang nalatan yan. Tested ang Covenant Polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Nakakabwisit ka talaga eh. Oo ko na. Eno. Huwag patagalin ang tampuhan. Kailangan lang yan ng tig-1 tasa ng Enjoy Coffee. Kailangan mo ng 1 tasang kape na magpapalakas sa iyong loob at katawan. Enjoy Coffee, kape na siguradong magpapakalma ng tampuhan at balik sigla ang pagmamahalan. Enjoy Coffee. Magtimpla na! Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural.
Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kapeng may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Matatapos na ang taon, wala pa ring ipon. Ho, ho, ho! Merry ML Leonario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Luwalier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Luwalier para Christmas ay merrier! Grand draw for Merry ML Leonario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. ACS! Hey! ACS! Malinis na mundo! Masayang buhay! Yeah! Salamat ACS! Kasama sa tahanan, shield sa katawan. Drama ng OEN, white rose sa ganda. Smart sa kalinisan, kasama sa buhay. Tunay na sandigan! Mga kababayan, tayo ay magtulungan para lahat gumaan. Mabigat man napasan, araw-araw sa tahanan. Tiyak malalampasan, walang iba. Walang kapantay sa bawat laban. Ikaw ang karamay sa bawat sambida. Kahit sa labada, ACS pamilya ang Pilipino. Sigurado, panalo ka. Manis na buhay, wala nang alinlangan. Sa ACS, tiyak ka kasiyan. Ngayong Pasko sa ang tahanan. ACS nandiyan, laging masuot. Unique, smart, chic, bright, white, rose, and child. Kasama ka ngayong Pasko ng pamilyang mahal. Yeah! Kinanang sahig na bata walang kupas, presya pamilya. Problema ay lumipas. Kahit saan ikaw ang kasama, ACS. Sa'yo lang ang tiwala. ngayong Pasko sa ang tahanan. ACS nandiyan, Laging masuot. Unique, smart, chic, bright, white, rose, at child. Kasama ka ngayong Pasko ng pamilyang mahal. Ikaw, kayo, sila, o tayong lahat dito ay magkaisa ng masaya sa panibago na maganda na umaga. Huwag ka na mag-alala, hindi ka na mag-iisa. Kasama mo kami sa hirap lalo sa ginawa. Kahit na ilang dekada ay patapos sa dakila. Kitang-kita mo naman hindi nagbago ang linya. Abot kaya ang halaga simula ng umpisa. Halika! ngayong Pasko sa ang tahanan. ACS nandiyan, Laging masuot. Unique, smart, chic, bright, white, rose, at child. Kasama ka ngayong Pasko ng pamilyang mahal. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 2 minuto o 8 minutos kalpasan ti oras ti alas 2.
papagayam. Balbaling out nga kumablaw kada kay ti daytoy nga malem iti Lunes na Lunes. 8 ti mabilang iti bulan ti Disyembre tawen 2025. Kami ni sangbay kada kay ti programa tayo parikot ken pammagbaga. Nakadkadwa tayo palang agserbi ti biyang ti Master Control ni Engineer Mark Tuliao. Supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Ken syempre ito inumo ti biyang ni Ronald Idol Domingo. Ken kahit kulaing nga iyawis kada kayo papagayam na naadan kayo iti parikot wenno problema. Kaya tiyo iti maiayan iti pammagbaga, babalin nyo lang ipadano ni da iti programa tayo. Kasameten dito iti programa tayo ket pakibasaan pa'y kadagiti daniw. Nagitay na laing pumutar iti daniw, mabalin nyo nga iburay dito iti programa tayo. Ken kasameten no da kayo ket adaan iti sabsabungen ko na tayo man. Patiin kayo armen ko na tayo. Hanyong maibaga personal nakaririk nayo. Balin yung aramaten ti programa tayo. Paniting kayo panang ipatulod kadigitay mensahe ken ayat yo papagaya. Ken kasameten no dan kayo kadigitay pakasaritaan ken ayat, pakasaritaan iti biyag. Pabalin nyo pa idang ipaset dito'y programa tayo papagayam mi ida. Kadigitin tayo basbasa itintong galal daw. Namain tayo nga digitoy ket makaipaay iti pagliliwan, paglinglingayan ken pakapitutan iti adal iti siya sinuman nga agdingeg ken agbuya ti programa tayo. Di daytoy malem intay basa papagayam dagiti naawat tayo manen nga daniw. Kuna nato still watching naimbag nga malem mo sir request ko man tay narigat ti manglipa. Sagot ko ti padak nga di makaliplipa. Thanks, God bless. Kuna ni Mami Rosalinda Bumanglag. Alaben Mami Rosalinda Bumanglag intanto patukar deta kid daw mo. Umuna ti amin at man ti sunata nga sagot ko kada kayo itatang malem papagayam dito'y palaeng programa tayo parikut ken pammagbaga. At iti kanta maniud palaeng ken ni Gina Ventura ti kanta na puluan Mananggundaway a Puso. Sika
syabritan, ay binay-bay Kadita, ag subsublita ya tungeg, iti paborito ya programa. Parikut, ken pamagbaga. Beno papagayam, kay nang giganti manang gundawa ya puso, maniwid pa lang ken ni Miss Gina Ventura. Beno papagayam minta ni basa dati daniw ni Ninang Carmen. Dati daniw na nga inna pinauluan iti Paskwa. Daniwan ka, ayat ko. Paskwa. Wen Paskwa, makamurmuray ka. Karag iti may ribay puso ken rikna. Rimbawan lami isti panawin. Arigmut baton balani, mangipairagsak adumteng. Paskwa ken baro atawen, kasabong, banglunat agadiwara. Kulibangbang, girburi kon neka. Wardas butragsak talinaay. Ken kapya kadatoy amin asangapada. Lumakasaritak lakuman ni Santa. Saludsudek, no anya tited na aken ka. Kalikagum ko, ragsak, ken talinaay ken ka. Saan lang ita, apaskwa. Indikit, aginggat inggana. Daniwan ka, ayat ko. Biyano papagayam deta ti Daniel ni Ninang Carmen Sid dito barangay San Julian iti syudad ti Batak. Paskwa ko na nato. At marod ti ipasurot tayo iti Daniel na may sabit lang pamasko ayog gagayem ken kabsat. Ti kanta nga napauluan iti Paskwa, hintay manin agrambak. Naragsak a Paskwayo, taglaw mi kada kayo. Aldaw a narambak, nakaragragsak gagayem ko. Makita taranya grupa, kadagiti amin at tao ay isang sangayan nga aldaw hinteng manen kada tayo. Paskwa manen hintay agrambak, hintay celebraran panakayan agiti mesyas, hintay agragsak aginayat itagen uran kun kaanuman. Lakay apong baket, itatangken nanang mayat ti inda, panagdadanggay, panagsaganada, kadagiti magmakan, ngintay pagsasangwan. Naragsak a Paskwayo, kablaw mi kada kayo. Aldaw a narambak, sa gagayem ko. Makita taranya grupa, kadagiti amin at tao ay isang sangayan nga aldaw hinteng manen kada tayo. Paskwa manen hintay agrambak, hintay celebraran panakayan agiti
makmakan, hintay pagsasangwan. Parikut, ken pamagbaga. Beno papagayam de tarod tay impasurot tayo asunata ti Daniel ni Ninang Carmen kagayem ken kakabsata. Beno papagayo tingaro ti request ni Mami Rosalinda Bumanglag. Narigat ti manglipat. Inayat ka, napumukin na tarnaw. Ngamin kulbong, tuy puso, kanin ka linipan.
matekku naligat iti manglipat senti naglabas dagiti panagim bubulsek agin ka ngayon ka nang lipat jakman maiwaksi ladingit ito'y rinag ay nagrigat tiyag-biyag ngagmay-maysa narigat iti manglipat senti naglabas dagiti panagim bubulsek agin ka ngayon ka nang lipat jakman pa maiwaksi ladingit ito'y rinag ay nagrigat tiyag-biyag ngagmay-maysa narigat iti manglipat Alamen papagayam ni tarod ti sunata nga napalo ni ti narigat ti manglipat. Beno intay ton tapugan ti may kadwakin maudi na 30 minutos ti programa tayo. Kalpasan ka nagiti sumagmamano apam malagip tayo. Parikut ken pamagbaga. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:28. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang nga oras yung gagayem kanabsat at to'y digiti kao diyang adamdama ginatang oras sa may sa napinta sa pagwadahan ti si Total Lugod apan ang sango ni House Majority Leader Sandro Marcos iti Independent Commission for Infrastructure kalpasan anarakamat tinagan na kadagiti aligasyon nga inbutaktak ti dati a kongresista ani Saldico may naigti may pagarop a budget in session sa basar iti leader iti upat as civic oriented organizations. Imbatan ni Chairman Emeritus Dr. Jose Antonio Goitia iti baet asaan pay in bilang akusado ken saan nga inisyuan ti sobpena ti Independent Commission for Infrastructure ket simangot ti kongresista tapno lawlawagan ti mayak akusar ken kuana nga awan ti pagibasaran. May nagditoy kas House Majority Leader saan nga inatake ti proseso wenno nakisinungbat iti online no diket sinango na dagiti saludsod iti husto a proseso kabayatan na ti Alyansa ng Bantay sa Kapayapaan at Demokrasya at People's Alliance for Democracy and Reforms pakaibilangan ti Liga Independencia Pilipinas ken ti Filipinos Donut Yield Movement no sa dino leader iti leader ni Goitia ken mangitan tandudo ti kinapudno kinatibker ken integridad dagiti Filipino. Kabayatan na pinilaan ti kaso a perjury iti Office of the Ombudsman ni daan ti grupo kontra daya ni Senador Rodante Marcoleta may naiti may pagarop nga panangaramid na iti may isang interview nakaawat iso na iti 112 milyon a donasyon iti panagkampanya iti panawen ti eleksyon. Nilanad ti reklamo ang ipila ti kontradaya iti babaen kada Attorney Danilo Arao, Attorney Alexander Lacson ken Dino De Leon iti opisina ti Ombudsman nga inadmitir ti senador iti interview iti Nobyembre 7
2025 may pagarop nga imawat dayto iti donasyon iti panagkampanya ngem saan na dayto nga inkabil iti statement of contributions and expenditures when no sose. Dumanon iti 19,000 views tinasao nga interview mabuya iti YouTube no sa dino nga imbatad ti senador ti panakaawat na iti 112 million nga donasyon kas campaign fund iti 2025. Kabayatan na malaksi di reklamo perjury in reklamo pa iti grupo ti may pagarop panaglabsing ni Marcoleta iti Omnibus Election Code iti Commission Elections gapo iti panagawat iti kontribusyon iti nagpaidasig kas senador iti midterm elections. Kabayatan na inakwit iti Sandigan Bayan ni dati Philippine National Police Chief Alan Purisima ken sa puliket inem ada dumapay nga akusado may naigti maipagarop nga irregularidad a kontrata iti Philippine National Police iti West Pass Documentary Agency Incorporated iti tawen 2011. Iti desisyon ti 6th Division ti Korte imbatad na napaay apaniknikan ti prosecution ti basol dagiti akusado beyond reasonable doubt may palagip at dati Philippine National Police Chief ket na inakusaran ti panaglabsing iti Anti-Graft and Corruption Practices Act gapo iti panagpirma na iti memorandum ti katulagan iti West Pass para iti computerized firearms license renewal system. Basar iti prosecution saan na dimalan iti public bidding ti kontrata ken saan na kwalipikado ti West Pass kas courier firm awan pay daytoy iti SEC registration ken pamalubos manipod iti Department of Transportations and Communication. No pay kasta kunati Sandigan Bayan nga awan ti ebidensya ti conspiracy ken awan iti umdas apan maniknek ti aktual apan nakadadael gubway kada iti pannakitantan iti panagdeliver iti firearms license. Inikatmet ti korte dagiti hold departure orders kontra kadagiti akusado ken inbilin na ti Bureau of Immigration nga ikatenen dagiti naganda iti watch list. Kabayatan na kinontra ni dati nga presidente spokesperson Attorney Harry Roque tikid daw ti Pilipinas para iti maysa nga Interpol red notice kontra ken kuana nga inanawagan na panaglabsing deto iti international regulation ken panangipipit ken kuana ket gapo kadagiti politically motivated akaso naigit kinontra ni Roque ti daw red notice ken iti impeteng na nga isuna ket maysa nga protektado bona fide allysom seeker iti babaen ti linteg ti Netherlands ken European Union. Imbatad na nga dati opisyal dokumento na manipod iti Dutch Immigration and Naturalization Service ang mga paniknek protektado ti status na. Pagganitket pa ni Attorney Roque at ti kaso syndicated trafficking kontra ken kuana ket peke ken paset ti inawagan na panang bales ti Administrasyon Marcos kontra kadagiti kaalyado ni dati Presidente Rodrigo Duterte kuna nang usosaren ti reklamo tapno kalpasan manumalpasen ket Pauli tinimeten isuda akas may sa kritiko ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Dagiti ikaw diyang adamdama ginatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center di Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 2:35. Dahil nga oras sinandanon kada kayo ti iCure Herbal Coffee 18-in-1 adan iti glutathione, collagen ken chia seeds amang tulong amang cleansing iti bagi ken mangpapintas iti mata ken kudil ramanan iti iCure 18-in-1. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Siyak ni Berlina Argel nga tagagabot norte umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso pinakapaimbag ti buong katawang ko kay da kayo nga adda
nasaki na nga high blood. Siya high blood nga talaga pasaran diya pay ag uminom ti maintenance konta napintas dire na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangan ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kaligid butika ken drugstores iti lugar tayo. Hi, ni Alexis Labrador Apo. May sa radio commentator, kaya nagbalilak nga namin peklan nga user ti iCure Coffee 18-in-1, ken iCure Capsule 750mg. Iti damo, awan bilib ko, pero awan met maawan ko na. Pinadas ko nga rod, iti nagusar. Saan na nagbayag? Tunggal umisbo na ket adda may kuyog nga rugit iti bagi. Ket naawan ipanagsaksakit akin kanigid na pusong ko. Ken makontrol na pa iti presyon. Ken napagnormal na iti dati nga napalit nga darak. Padasan nyo ba iti agusar iti iCure Coffee 18-in-1. Ken iCure Capsule 750mg. Tapno ingkay mapaneknekan. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na collagen na nagpapatibay ng ating mga buto at nagpapaputi ng ating balat. Samahan ng proper diet at proper exercise. iCure 18-in-1 Coffee. Mabibili sa pharmacy at Shopee. Matatapos na ang taon, wala pa ring ipon. Ho, ho, ho! Mary and Elionario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Luwalier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Luwalier para Christmas ay merrier! Grand draw for Mary M. Elionario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. Naladingit ti agpasina, ngem lumagaan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo di pagsasaritaan kadagiti minatay. Eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes. Babaen ti dekalidad ken personalized funeral services. Manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti dekalidad da serbisyo, nakalaklakapay ti singirda, dayta ti serbisyo, ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batac, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti Globe number 0995-951-1711. Ken ti Smart number 0947-808-0529. Ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Alisto can clear ti ladawan ti outcome na pogi when na sexy. Madidan to maartapan ti digital printing ang ma-develop iti High Factor Intech Digital Industries Corporation. Siyempre, nalaka. Latest edition pa iti ususarenda nga equipment. Agawat da kas iti reproduce, repair, printing, MP3 and application download, picture editing, rush ID picture, local ken abroad, nga mabalinyo nga orayen. Agawat da pay iti tarpaulin printing, iti anyaman a design na kayatyo. Aglako dati picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair ken naglako da pay iti amin na klase ti cellphone, iPad ken laptop. Masarakan ti High Factor Intech Digital Industries Corporation iti amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batac. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da a 0925-3589-531. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng magdialysis. Sinubukan ko ang Kidney Care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat Kidney Care. Hindi na ako takot sa dialysis. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, South Star Drug at mga suking botika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi May the magic of Christmas fill your business with success and your personal life with happiness. Kablaw, manipod ka dagiti staff
and Management of Ilocos Consolidated Cooperative Bank. Diyos unay ti Agnina. Ti sasangbay ti Pasko ken baro atawen, iti panagbiag tayo. Panawen, iti panagkikinawatan, panagpipinnakawan, panagpipinnateg, kang runaan na iti amin, isot panagyaman iti Apo. Naragsa ka Pasko ken isangbay ti baro atawen tayo amin. Mensay ti Pasko ken baro atawen, ipapaay kada tayo ni Mrs. Maggie Tunak and Family, San Nicolas and Vintar, Ilocos Norte, Honolulu, Hawaii, USA. Diyos unay ti Agnina. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:41. Laing kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Beno babagayam, tuloy-tuloy tiya programa tayo parikot ken pambagbaga. Dapay sa 10 ket 7 minutos, kasangwanan ti oras ti alas 2. Siyempre, ti palang tinakin gayemyo, timunyo ti programa ni Ronald Idol Domingo, itibiyang ti mas sa kontrol ni Engineer Mark Tuliao. Kasama nang itay basa ti may kadwa nga daniw, at ti mga rod ti panglukat tayon nga ayog bilang musika, ti detoy maudin at 30 minutos ti programa tayo papagayam. Okay? Ato yan ti kanta nga napauluan iti Ayat Anapudno. Isagot teman ken ni Manang Emeline Bute de los Santos, ni Manong Edward, ni Tata Abelino ken ni Nanay Sita Butay. Isagot tepe ken ni Mother ko Mrs. Bensita Domingo dita Barangay Kalayab, Lawag City. Padaanan yan ti may kadwa nga daniw.
pambarikot, ken pamagbaga. Beno papagayam inta ni Basa dati Dani ni pagayam tayo nga Melody Laureta Aguinaldo manibo di San Felipe Ilagan Isabela. Ato yan ti Dani na nga napauluan iti nakiltay nga ayat. Daniwan ka, ayat ko. Nakeltay ngayat. Tartari gagayak asika tay makita. Ken marakop ko, tinairot. Ngemdak sanggasat, tanapaidam ti panawin. Ngemadan tugundaway, amakarok atak, ito'y nakaibaludak. Ket ditanto nga inta ipapas, tililiwak apa naging niliw. Akayep-kep, ken kinayat-ket, iagek, ken innagek. Itinaunday at yampo, wen si kakensyak ag may santo. Kaslanot amang pulipon, itinatib kera kayo. Ang umato, dagiti piskel kenurat, ket maddaan ti adu amunga. Pagrang payaen, pagrukbusen ta, saan ta, apagangwen. Nudiket, pagsantaken ta, dapot na keltay, nga ayan ayat ta. Daniwan ka, ayat ko. Beno papagayam dahil ang rod ti Dani, ni pagayam tayong Melody Laureta Aguinaldo, maniwad di San Felipe, Ilagan City, Isabela. May sa kadig ti Manurat, iti Bangkag. Beno ti rod ti ipasurot tayo asunata, ti Dani na papagayam. Ato yan ti kanta nga napuluan, ay ayaten ka, apay nga ta. Pagkeba, daytoy baro kungko. Ititunggal kanito nga agkita tabiyag ko. Adirumbeng daytoy ket saan nga unyo nga mapasama uray intun kaano ay ayaten ka uray yawan ka tuy denna umdasen amatalgiapan ka daytat marikrik na
kadi dagitoy ari natan uray mo amutan nga addam tuwag luluwag uray no nasakit itjatong dayta ayat tamok agarin ladingit din tuwag pabatuban ay ayaten ka uray yawan ka tuy denat umdasen amatalgiyapan ka daytat marikrik na siwayaday tapusong sanda Parikut ken pamagbaga. Beno papagayam deta rod ti sunata nga napalwan iti ayaten kaapay nga ta. Beno halakon detoy nga gundaway nga agyaman ken pumakaday ti laso diti 3 oras nga panagkakadwa tayo. Kaya ta sapay kumata nakaipaayok manen ti sanggabasit ngayon kay nagliliwan naglilingayan ken nakamuan kadagiti kabarwanan nga damdamag kabayatan ti programa tayo Radyo Ronda Balita Midday Edition. Agdadang kay tayo tumanen into no bigat alas 8 aging arti oras alas 9 programa tayo Sirma Tanilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Makadkadwa tayo ni Caruba Sita Makalipis. Nakadwa karo din na nagserbi ti abiyang ti Master Control ni Engineer Mark Tuliao, supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Ken syempre ito inumuti biyang testimonyo ti programa ni Ronald Idol Domingo. May batbati ti imbag nga malemtay amin as sangapada. Tiro den ti maudi nga sunata inakon iroknoy isagot kada kayo papagayam. Isagot tepe ken ni Mami Rosalinda Bumanglag.
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, may 1 minuto kalpasan, ti oras ti alas 3.